líka að ná mig mjög vel. Og gaman að sjá fólki sem að voru ólíkum stéttum og ólíkum geirum og bara allstaðar að. En allir voru eitthvað neina að díla við sömu vandamálin. Kennararnir voru mjög fínir og þeir hafa greinlega mjög svona víðtaka reynslu á atvinnulífinu. Mér var skemmtilegt líka hversu svona opnir þeir voru um þeirra eigin verkefni og þeirra eigin sögu í þessu saman. Gaf þessu ákveð svona meira credibility eða trúveruleika, sko.